Nuevamente nos ta aki awe Telearuba ta presente na Tankileinde despues cu polis a persegui un otro taxi pirata. Pero awe nos a combersa un rato cu un señora, e ta den e taxi, el a confirma cu en berdad e ta paga pa haci transporte. Señora cuenta nos un poco donde estaba usted? Yo estaba por allá, como se dice la iglesia Santa Ana? San Francisco. Aki en playa? No, no, no. En Noord? En Noord. Ok. Vengo de Noord. O sea, me trajo una, la señora me trajo hasta, hasta aquí, hasta la iglesia. Pirata? No, no, no. Eso fue la, una señora, amiga de la señora donde estaba lim, limpio. Entonces lo conseguí a él y él me trajo. Me llevaba para la casa. Ese señor, usted lo encontró ahí, es un pirata. ¿Usted lo reconoce como un pirata? Estaba en la iglesia. Parado. Sí. ¿Usted lo, lo conoce como amigo? No, no, no. Y Lo, antes, antier fue que él me trajo a mi casa y hoy que lo vi. ¿Y por qué usted sube aquí? ¿Usted paga? ¿Cuánto paga? ¿Cuánto cobra él? Yo le pago, yo pago siempre 5. ¿5 qué? Florines. 5 florines. Ajá. Y en, este, en esta situación, usted sabe que es pirata, ¿sí? Que no se puede andar en taxi pirata. ¿Usted, usted hace uso mucho de esto? ¿Por qué? Porque hay partes que yo voy que no puedo utilizar buseta, o sea, bus chiquito. Entonces tengo que buscar el modo de mudarme para donde yo vivo. Entonces esos piratas le lleva hasta su casa. Sí, o antes de mi casa, yo digo hasta donde me dejan. Y hoy la policía lo paró. ¿Y qué dijo la policía? Ah, no sé, porque yo no le entiendo nada de eso, de lo que ustedes hablan. Yo muy poco le entiendo el papiamento. Pero lo que pasa es que eso es ilegal. Usted tiene que coger una buseta regular. Sí, pero la buseta que hay no hay casi para allá donde yo vivo. No sé si hay bus chiquito o... sé que hay un bus, pero por la mañana. Pero en la tarde yo no sé. ¿Y usted regularmente hace uso de esos tipos de Sí, transporte? porque, no, porque es porque estoy por acá, pero siempre donde voy la persona me lleva y me trae a donde yo voy a hacer el limpio. Ya. Gracias. De nada. Un señora, un che pasaheronan. Nos bay cu rato kinan Norman pa nos wak un rato cu e persona aki. E auto aki su number no ta paga. E ta un tida, e persona ki ta core ilegal. E ta bisa cu señora a fayece tres aña pasa. E tin hamber, e tin cu traha. E no ta naci na Aruba, e ta papia Hulandes. E ta segun mi ta procedente di Surnam. Pero laga nos wak si e ta bisa algo. Su dashboard ta pata pati placa. Anto of ta yen di dollars, mi ta kere nan ta tira e pago. Vriend, vertel ons een beetje. Kun je misschien ons iets zeggen over deze situatie vandaag, als het kan? Waarom doe je dit en alles? Toch, het is goed om te weten. E no ke bisa nada awe, pero naturalmente e señora a confirma en berdad cu e persona aki ta core cune den forma ilegal. Aki nan den dashboard ta caminda ta tira e placa pa ta wak, e ta recoge. Einan tur hende ta pone nan placa cu e ta cobra pa asina e ta bisa cu e tin hamber, e tin cu come, etc. Por ta awe ainda por bisa, Vriend, waarom doe je dit? Wat. Awe ta recogiendo su placa pasobra polis ta bay confisca e auto awe. E auto aki su documentonan no ta na orde. Mi no sa si kisas. E polis por bisa algo pero so bo mira ke e hende aki pa basta dia e ta basta aktivo tambe mi no sa te kon leu e por dòk duna algo pa asina e pueblo por sa ariba e situashonnan ku ta pasando pasobra ta hopi di situashonnan aki tin pasando na Aruba unda un kantidat di hende ta subi taxi pirata kore riba kaya etsetera e shofèr meno ka bisa nada pero awe ta para su outo e no ta bai keda ke outo ki mas awe ban wak si Ministerio Públiko por aktua tambe den henter e asuntu aki i wak te kon leu por sigui prosesá i pone preshon pa e tipo di fenómeno aki di taksi pirata ku pa algun tempu kaba ta lantando kabes. Mi no sa, señor Vos, dispensá mi, pero mi no sa por ta kisas bo por bisa algo, bosnan ta bezig di e dianan aki pasobra e koki ta un problema basta grandi i ku ta buskando atenshon. E hendenan aki ta konfirmá, e señor den outo a konfirmá ku e ta kore pirata paga sinku florin. Correcto, esei ta esei ta berdad loke e señor a confirma. Nos ta bezig pa probando pa yuda e autobusnan y e taxinan pa stop e coy ilegalidad aki. Y nos ta bay actua man duro contra nan. Ya, awo e boso mester, kiko mester tin biaha pa prueba con aki? E hendenan mester confirma, awe e señor a confirma? Di acuerdo, esei e parti di e taxi pirata nan mester confirma cu e persona ta cobra nan pa e transporte. Y mayoria dje autonan aki no tin documento? Algun di nan no tin, pero mayoria di nan ta habla hispano ku ta hasi koki. I nan ta bezig, nan tin documento pero nan no ta apto den e leynan cu nan tin cu haci. Si nan kier haci e transporte aki nan tin cu bay pidi un vergunning. I nan ta hopi? Bastante. Cual ruta principalmente? Loke ta Noord, Ponton y area hotelero. Y tin bia airport tambe ta basta bon. Nan ta duna un motibo dikon nan no ta dikon nan ta koe taxi piratanan aki? E motibo ta mas tanto ta dor ku e busnan no ta koe na ruta of e busnan ta tarda pa bin den e ruta ku nan ta wardando pa bus. Esei ta palabranan di señor Vos, tòg duna nos algun informashon. Televidente, un dje problemanan aki ta ku manera ta konosí den pasado tin un ruta. Bo mester sali for di misa. Bo tin ku bai te nort, pasa rònt, bin ariba i asina bo tin ku keda kore pa bo rekohé tur hende. Pero, awor aki tin un situashon, i segun mi visa versa tambe playa ku nort. Pero, e ruta di djariba bai hotèl bin bèk ta asina atraktivo ku praktikamente hopi dje outobùsnan no ta kore e ruta aki mas. I esei ta e motibu awe Ku tin un situashon manera esaki unda bo ta haya e piratanan ta lanta kabes i ta kore tur e rutanan aki manera ta e kaso aki i polis ta aktuando, Departamento di Transporte Públiko tambe ta trahando pero nan no tin e outoridat pa gara nan, esei ta e problema i nan no tin e bevoegdheid pa aktua hasi manera e polis aki ta hasiendo awor aki i esei ta e motibu tambe ku e hendenan aki praktikamente no tin rèspèt pa outoridat mas. Pero awe Señor Vos a para nan, a konfirmá si ku e señora, e hòmber ki ta para su outo, su dokumento no ta na òrdu, e no ta lokal tampoko, i asina tin hopi mas ku no ta lokal ku ta abusando di nos leinan na Aruba, pero mi ta kere poko a poko ban spera ku e departamentonan sera kabes i pone un fin na e fenomeno aki dor di konfiská e outo i Ministerio Públiko tambe hasi su trabou manera mester ta. Ku kamarógrafo Norman Gil, Nelson Smith Andrade pa Telenoticia. Are you really nothing wrong? What is against the law? You have a permit to do it? Permit for what? To transport people against pay. Do you have a permit for that? She was a friend of mine. I just taking her home.